Kambe ra pu ding sarili tamung kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Cray Christoph Ambadia, Saldi and Tess Enriquez and family, Gloria Torres, para king birthday nang Jenilyn Miklat, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, special intention, Ditz and Lita David and family, Joe and Rose Tolentino and family, Rachel Ann Sun. Para karing kaladua dari Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Ponciano, Arnel, Olivia, Monsignor Francisco, Gaudencio, Leticia, Reynaldo, para king malalagua nang kapaldanan di Crismel de Alca, Angel Pajardo, Mario Supan, successful operation Jenilyn Miklat, Jesus San Luis, Lerna Panganoran, Bel Trinidad, Mayap a bengi kekayu ngan pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan. Ing banal a balayan ning Dios, agkatan no ring keyang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king pamagbante at pamanalangin. Iti ya ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganakan king keyang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king keyang amanu at pamagmasusi karing keyang misteryo. Kanita, mika kapanaligan tamung mirakayanan king keyang tagumpe babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Manalangin tamu. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api at palablaban mu kami king bayung kapaninayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan kapamilatan niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kami misan a aldo king kapiestan ning alang anggang sala. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo, napun at king kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan. Ing Alpha at ing Omega. Keya ngan ing sablang panaun. At ing alang angga. Keya miyabie ing ligaya at upaya. King balang panaun at manggaman king alang angga. King kapamilatan ning kayang banal at maligayang sugat. Ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kata sana at panatilian ingatan Amen. Ing sala nang Kristo saslag king ligaya. Itabi na sa ing dalundum karing kekatamung pusu at kaisipan. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Deng apostol pu. Apostol. Karin mu pung mag-serve. Deng pung mag-serve bilang apostol. Deng apostol. Apostol. Ay, kota lang pa. Kota lang pa. 40. I Kristo yang sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Uli sa kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu pa ne ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalundum mipawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Busud yang kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala, pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang talasuyu, ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matuli ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala, ing Dios a e mayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristo, Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang gatang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Pasku. Inyang i Kristo tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengyan. Inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangaliban, tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasabiti. Iti ya ing kabengyan. Anung kapilan iligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karelunduman ning kasalanan, at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengyan. Inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sarili mung Anak binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan a ngadan a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Deng ing tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening benging daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabing dalumdum na niting kabengian ing tala ning munag a e lalbug bitasa. Dasnan ne sang milalalub iting kandila, i Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Ngeni, matingid ta sanang makiramdam king Ama ning Dios. Gaganakan nung makananu neng liligtas ing tau kekaba ning kekatang kaselesayan. At king makatakdang aldo, tinubud ne ing sarili nang Anak ban maging talapanatbus tamu. Kekaba niting pamagmasusi king Paskua, idala ne sa ning Dios king kaganapan ing magligtas nang obra a pigmulan na kekatamu. Patdan ta na pu ngeni ring kekatang kandila, at matingid tang makiramdam king amanu ning Apung Ginu. Lukluk ta pu at makiramdam king mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman kabang tutup ya ing tutung masikan a yangin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, "Mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman." At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugar, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun. Balang uring tanaman a ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu a ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun ampon karing aldo at banua. At magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu. Ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam ning banua. At iti ing milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Binendisyunan na la ning Dios at ngana karela, magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati. At ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing egana-ganang animal, at karing egana-ganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyun na la ning Dios at ngana, magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, Karing ayup at karing e gana-ganang bage melalang a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring e gana-ganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul, kilub ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing e gana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu." At ita ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang lelangan ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kanam a aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan, kahatmuan ne ing yatu king lugud na. King amanu na, banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa, ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugar. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na, maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung lelangan na, lalawan na. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Alakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang leguan at kaayusan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maygit makapagmulala ing bayung lelangan. A king pangaganap ning panaun, inatbus me ing kekang balayan. Kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua, Jesucristo. a mabibie at magari mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mapidua ing danum. Malyari na lang kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi, libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman para tagal kekayu. At kaybat, mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karampanggera, at karing pakasake kareti. Potang sambukutan ku na la ren, akilala ra da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne man sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikong mekapanlapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e pepatugut titsup iting angin, at mikamalanging gabun king dagat. Mepidua ing danum at mekadalakit la ring Israelita liputad na ning dagat king malanging gabun, at makipader a danum king misusumangid na. Tinagal da karela ring Ehipto angga king dagat, kayabe ring sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ing Ginu ibat king asyas a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyapatan da. Pepaburen da meng abara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, ing makilaban kekatamu, ya ing Ginu, at aliwa ing Israelita. Tara, mako tana keti. Ngana ning Ginu kang Moises, iyatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampong karing pakasake kareti. Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, at tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldong ita, niligtas na ning Ginu ing balen ning Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatda na lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Dalitanan ye ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu yang mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios, at kaku yang purian. Ya ing Dios ning makatua ku, king degulan na, pagkanta keng kapurian. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto, at ding karumpang gera na, ampon ding mayap diling opisyal a melumud la, inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tikpan na la ring maragul a ulun ding dagat, anting batu limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tigi mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud templung telakad da ring kakung gamat, ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatalangan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu king malambat nang panaun a milabas. Misan linigtas me ing metung mung bansa king pangaalipan, dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla, kapamilatan ning binyag ding sablang balayan ning yatu. Maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing keka miglalang, mangari yang asawa keka, Ginung mayupaya ing lagyu na. Ing banal nang Dios ning Israel, ya ing magligtas keka. Ya ing sasakup king mabilug a yatu. Israel, mengari ka king kayanakan a babaing talasawa, a kewan ya ning asawa na, at lubus meligalig. Dapot ing Ginu ausan na kang magbalik na, ngana, king ditak a penandit likuan da ka, pasibayu kuanan da ka, uli ning maragul a lugud ku keka. King ditak a penandit gilutan da ka, uling mimua ku keka. Dapot ipakit ku keka ing lugud kung alang angga. Makanyan ing sasabian na ning Ginung magligtas keka. Pengaku ku kanitang kapanaunan nang Noe, king e na ku paralang albug king yatu. Ngeni ipangaku ku keka, king e na ku pasibayung mimua. E ra na ka panyabianan o parusan. Malyari lang mawala ring bunduk, at mayalis ding bunduk-bundukan. Dapot ing tapat kung lugud keka, kapilan man e miwakasan. Tuparan ku king kapilan man ing pengaku kung kapayapan. Makanyan ing sasabian nang Ginung malugud keka. Ngana ning Ginu, O Jerusalem, siudad a magkakasakit at ala nang akarapat, mamatula keka ala metung man. Italakad ku lang pasibayu ring kekang pundasyun king kapamilatan ding batung mangarangal. Gawan ku la ring kekang tori karing batung rubi. Ding kekang pasbul dalan gawan ku la karing batung maslag. Ding makapadurut mung pader, batung mangamal ing kakung ikabit. Aku mismu ing turu karing kekang memalen, at dinan labis-labis a kabiayan ampong kapayapan. Ing hustisya at ing katuliran gawan da kang masikan. Miligtas ka karing manggipit at king takut. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. O Ginung kakung Dios, minaus ku keka at kakung katawan keka yang pekayapan. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saguli mu ing mua na, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating mua. Dapot datang ing tula. Panatag ku lub sinabi, matatag ku, e ra ku atugun. Pinalilan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan, leko mu ing paldas kung imalan. King tula karin mu ku belabalan. Inya ngeni e ku malyaring magtahimik, alang tuknang kapurian keka ikanta. O Ginu, kanakung Dios, parati kung pasalamat keka. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, paligayan mi ing lagyu mu kapamilatan ning pamipalabung king pinili mung balayan. Antimo ing pengaku mu malambat nang panaun, bilang ablas king karelang tiwala, akit mi ya sana king Santa Iglesia ing katuparan ning pangaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, O Israel, karing kautusan ning bie. Ini pu, ma. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristong Jesus. Mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na. King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, ba nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang miyabie king pamanyubling bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matwa tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, bang siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamu, subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios, king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Talakad ta pu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatang pamikalaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, bang ipasyag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makiradapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Kalabas na ning aldo ning Sabat, sinali lang pabanglu di Maria Magdalena, Mariang ima nang Santiago, at Salome, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang milub na la king kutkutan, ikit da ing metung a kayanakan a lalaking makalukluk king bandang wanan, at makaimalan yang maputi. Mitakutan la. E kayu tatakut, ngana ning lalaki. Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. O yan ing lugal nung nukarin de binile. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa. Linwal la at memula ing meko king kutkutan, uling gagalgal la king takut. Dapot kaninuman, ala lang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Gandang gabi po sa lahat at Happy Easter. Palakpakan muna natin ang Panginoon. At salamat, natapos na pong mabigat na ating pinagdaanan sa Lenten season. Kasi yung mga tuyong dahon, tuyong mga sanga, malungkot na kapaligiran ng ating simbahan, ngayon po'y masigla na. Pero hindi naman dahil Biyernes Santo ay namatay talaga yung Panginoon, no? Kundi ginugunita lang po natin ang kanyang pinagdaanang dusa at kamatayan, no? Nanatili naman siyang buhay, no? Pero gusto lang nating madama muli yung nangyari 2,000 years ago, kaya ganong ginawa natin sa liturgy, sa buong Kwaresma. At ngayon nga po'y, eto, bumalik na. No, at ang ganda po ng dekorasyon ng ating simbahan. Mga sunflower ang nakalagay. Akmang-akma yung mga sunflower. Kasi po, ang tawag natin sa araw na ito, at sa mga darating na araw, Easter. East, coming from the word east. Di ba, ang araw ay sumisikat sa, ang house na kanini, east. Aslagan, king Kapampangan, aslagan, no? No, sa east, no? Kaya si Jesus ang tinatawag na the sun that never sets down, no? Siya ang araw na di kailanman nagtatakip silim at walang gabi sa kanya. Ano, 24/7 siya'y nakasindi, no? Hindi, walang turn off, kundi lahat, palagi nakasindi, nagliliwanag siya, no? Kaya akmang-akma po yung mga sunflower natin. Sana'y maalala natin ang Panginoon na hindi kailanma'y nadadaig ng kadiliman. Sa kanya'y walang gabi, lahat ay araw at maliwanag, no? At ang ganda pong mga sunflower ang nakalagay. Alam niyo po ba na nung nagkaroon ng malakas na earthquake dun sa Japan, no? 2011 ba yun? At nagkaroon ng malaking tsunami. Hindi ko po alam kung natatandaan niyo yun. Sa Fukushima, Japan, 2011 yun. Yung pong isang malaking sira doon na nangyari doon sa Fukushima, yung kanilang nuclear power plant, no, dahil dito nasira yung nuclear power plant, kumalat yung lason ng radiation. From Fukushima, it reached up to 30 miles, saan mang banda, from the center, 30 miles. No, kaya ayun po'y wala munang nakatira doon kasi contaminated yung lugar. Dahil may radiation debris, bunga ng Fukushima nuclear power plant. No, kaya yun. No. Ngayon po, alam niyo kung anong nandoon? Nagtanim sila ng maraming sunflower. No, nagtanim sila ng maraming sunflower. 8 million sunflowers and 200,000 other plants. na tinanim at sinimulan ng isang grupo ng mga Buddhist monks, no? At yung pinaka-chief nila, si Koyu Abe, na tinamnan nilang buong paligid ng Fukushima ng sunflower. Bakit? Kasi they do believe yung mga sunflowers at iba pang ibang mga ornamental plants tulad ng field mustard, amaranthus, coxcomb, naniniwala sila na hinihigop ang lason. Sinisipsip yung lason ng radiation. Ibig sabihin, nililinis ang paligid ng mga sunflower. At ito pang ibang mga halaman na tinanim nila. Pero marami, ito nga, milyones na sunflower. Tingnan niyo pala yung sunflower, no? At yun eh, organic. Na nalilinis ang paligid. At itong toxic na tinatawag nating radiation. Kaya ganda pong larawan ng ating pinagdiwang sa nakaraan. Kaya gandang image ng sunflower na humihigop ng toxins, sinisipsip ang dumi, nililinis ang paligid. Hindi po ba kahapon pinagdiwang natin ang pagkapako sa krus ng Panginoon? At ito'y pinagluksa natin. Pero sabi ko kahapon, it is not just a day of mourning, it is a day of celebration. Pinagdiwang natin ang araw kahapon. Bakit? Kasi kung mayroong isang magandang larawan ng Panginoon, para siyang sunflower. Hinigop, sinipsip ang lahat ng toxin ng ating pagkatao. And what I do mean by toxin ay yung ating kasalanan, ang ating kasamaan, ang kamatayan. No? No? Kaya sunflower, nilalarawan ng Panginoon na humihigop ng kasalanan ng sanlibutan. Tinatanggal ang kasalanan ng mundo, which is also very similar sa nilalarawan nitong nasa ilalim. Ito pong tupa nasa ilalim. Nakikita nyo? Yung tinatawag nating kordero ng Diyos. Isang tupang biserong tupa na walang kapintasan at kapansanan, keng Kapampangan. Wala siyang kapintasan, malinis, na siyang alay ng mga Hudyo bilang pagtubos sa kanilang kasalanan. Pero the perfect biserong tupa ay hindi yung hayop, kundi si Kristo mismo, na dun sa krus para siyang isang tupang korderong inialay para higupin niya ang lahat ng kasalanan ng sanlibutan. Kaya sabi ko nga po kahapon, ang araw kahapon, hindi pagluluksa, kundi pagsasaya dahil sa ginawa ng Panginoon sa atin. Sa kanyang kamatayan sa krus, ayan ang ginawa niya. Sinipsip at lahat ng marumi sa atin para gawing malinis ang ating pagkatao, maging wagas ang ating buhay bilang tao. No? At ngayong gabi pong ito, pinagdiriwang natin, siya na namatay sa krus, hindi naman siya nanatiling patay, kundi para sa atin, siya'y muling nabuhay. At yan ang mga sinasad ng mga pagbasa natin simula ngayon hanggang sa mga darating na mga araw. At yung mga karasan ng mga alagad na si Kristo'y muling nabuhay at buhay na buhay. Anong kahulugan nito? Na tulad ng sunflower, hindi nadadaig ng lason ng radiation. Na tulad nitong sunflower, siya ang humihigop ng toxins, hindi siya ang hinigop ng toxins. Hindi nadaig ng sunflower ang lason. Siya ang nakagapi sa lason ng radiation. At ganun ang Panginoon. Hindi siya nadaig ng lason ng kasalanan ng tao, ng kasamaan ng tao, ng kamatayan, kundi siya'y nanaig at nanagumpay. Kaya siya'y nanatiling buhay. Siya'y buhay. Kaya tulad ng sunflower ngayon, ito, na ngayon very colorful, beautiful, very lively. Iyan ang Panginoon magpahanggang ngayon. Hindi lang siya nabuhay noon, kundi buhay siya magpakailanman. At tulad ng sunflower, mananatili niyang hihigupin ang lahat ng anumang kasamaan, anumang dumi na bunga ng ating kasamaan bilang tao dito sa mundong ating kinagagalawan. Kaya alam niyo, ang isang ginamit din nating larawan ngayong gabi ay yung kandila. Itong kandila na tinatawag nating Paschal Candle, na doon eh nagsimula nating iprosesyon, siya lang ang nakasindi, no? Habang ang paligid natin ay madilim, na nilalarawan ang ginawa ng Panginoon na sa kanyang pagsilang dito sa mundo at sa kanyang pinagdaanang paghihirap at kamatayan at sa kanyang muling pagkabuhay, para siyang liwanag na pumasok dito sa madilim na mundo para itaboy itong kinatatakutan nating kasalanan at kamatayan at kasamaan, no? Kaya kanina po, yan, no? Unti-unti yung kandilang yan ay pumasok dito hanggang sa mayroong iilan na nasindihan ng kandila. No? Kami muna mga ministers, altar servers, EMDC, mga apostol, para ilarawan lang kung paanong ang liwanag ni Kristo ay unti-unting kumakalat sa mga taong tumatanggap sa Kanya. Hanggang sa kayo po lahat na may hawak ng kandila, eh, nasindihan din. No? Na ibig sabihin, tayong lahat sa ating pagkabinyag, kabilang tayo sa mga niliwanagan na ni Kristo, inilawan ni Kristo. At tulad ng sunflower, no, magkamukha ang simbolo niyan. Hindi ito madadaig ng kadiliman. Bagkus ang liwanag ang nagtataboy ng kadiliman. No, tignan niyo po, sa isang madilim na lugar, kahit just a flicker of light, sasabog yan, magbibigay ng liwanag sa kapaligiran. No, ganyan ang Panginoon sa atin. No, at patuloy ang gagawin sa atin. Kaya ito po ang ating pinagdiriwang ngayon, na hindi nagapi ng kasamaan, ng kasalanan ng Panginoon. Siya ang nagwagi at nagtagumpay. Ito ang ating pinagdiriwang ngayon. At ito ang ating pinaninindigan at pinapaniwalaan na kailanma'y hindi madadaig ng kasamaan ang kabutihan. At ito po ang ating ngayon'y babaguhin sa ating pangako bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Mamaya, sa pagtakwil natin kay Satanas, no? Sa pagtaboy natin kay Satanas, at ang atin namang pagpapahayag ng pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Ibig sabihin po nito, pag itinatakwil natin si Satanas, ibig sabihin, eh, tinataboy natin ang anumang uri ng masama, ng kasamaan. At incidentally po, palapit ang eleksyon, dito natin maipapamalas ang ating liwanag bilang mga Kristiyano, na hindi tayo magiging kasangkapan ng kasamaan. Hindi tayo magiging kasangkapan ng panlalamang, panloloko, panlilinlang, karahasan. Kundi tayo magsisilbing mga liwanag para manatili ang kapayapaan at pagmamahalan sa ating kapaligiran, sa ating bayan. Kasi po ngayon, parang ang init-init ng politika ngayon. Hindi ko nga po alam kung hindi magkakaroon ng patayan. At ultimo tayong mga Katoliko, nag-aaway-away na dahil sa mga dinadala nating mga kandidato. Parang nakakalimutan natin ang mas dapat manaig at mangibabaw sa atin. Hindi yung tayo'y follower ng sinumang politiko, kundi tayo'y follower ni Kristo. Parang nakakalimutan natin na hindi naman yan talaga yung magbibigay ng magandang buhay sa atin, yung mga politiko natin, kundi si Kristo na pinapaniwalaan natin at sinasampalatayanan nating pinagtagumpayan niya ang lahat. Ultimo yung kamatayan. Kaya eksakto po, bago mag-eleksyon, Easter muna para paalala sa ating lahat ng mga Katoliko na tayo dapat magsilbing ilaw ng ating bayan. Na tayo mismo, ipamalas natin, ipakita natin na kailanma'y hindi mananaig, hindi mangingibabaw ang kasamaan, kundi ang laging maghahari ay ang kabutihan. Naniniwala po ba kayo doon? Naniniwala po ba kayo na mananaig lagi ang kabutihan at hindi ang kasamaan? Mananaig ang katotohanan at hindi ang kasinungalingan? Hindi yung panlilinlang. Naniniwala po ba kayo doon? Yan po yung mensahe ng Easter. Kasi yan ang ginawa ng Panginoon nung dinayig niya ang anumang uri ng kasamaan. Kaya mamaya po, yan ang ating babaguhin, no? Na mananatili tayo, mangangako tayo, mananatili tayo sa poder ng Panginoon. Kasangga niya, kakampi niya sa pagtaboy lagi ng kasalanan. At tayo maging kasangkapan lagi ng kanyang liwanag, ng kanyang pagmamahal, ng kaligtasan, ng kapayapaan. Amen. Ngayon po'y ating punta tayo sa ikatlong bahagi ng ating pagdiriwang, ang pagbabasbas po natin sa tubig na magpapaalala sa atin sa ating pangako sa binyag. Kapatad, aduan ta king Dios a Ginu tamu, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatang binyag. Ibayu na kata sana at papanatilian na katamung tapat king Espiritu a tinggap ta ngan. Sige po, mibalik na ko keng lugar yu. Ma-bless naman po keng lugar yu yan. Keta na kayu lugar yu. Sige, ma-bless keng lugar yu. E na kailangan kabit ken. Karin po lugar yu. E po kailangan dala ken. Karin lugar yu, karin po ma-bless. Ken pong lugar yu, karin tama. Sige po, munta na ko po keng lugar yu. Munta kayu. Talakad ta ngan pu. Kapatad, aduan ta king Dios a Ginu tamu ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatang binyag. Ibayu na kata sana at papanatilian na katamung tapat king Espiritu a tinggap ta ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian, ing kekang balayan maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami kabang gaganakan ming makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatbus. Bendisyunan mu iting danum, patubuan na sa ning bini, pakasngawan na kami, at linisan. Gewa mung talasuyu ning malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum, linigtas me ing kekeng balayan. Ing kekang balayan, at pinawi ing kau ra king disyerto. Kapamilatan ning danum, ding propeta, pepabalu re ing metung a bayung kasunduan, a gawan mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu king pamandilung babie pasibayung pangabait. Busan mung iting danum, paganakan na ing kekaming pangabinyag. Busan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mibinyag ngening Paskua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kaluguran, kapamilatan ning misteryo ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayung kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ning pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu inyang mebinyag tamu. Inyang sikwil ta i Satanas at ding kayang dapat. At mengaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia Katolika. Sindian yu la pu reng kareng kasiping yu, ne? Bang mabilis yang kumalat ing sala. Dening alagad, munta na. Sindian yu ngan deng kareng tau. Sindian yu na. Okay, itas tala pu ring kekatang kandila. Malakas yang pakibatan pu ining deting alungkutan ing pamanyakwil kang Satanas. At kaniting penandit, bayuan taya pu ing pangaku tamu king panganib tamu king Apung Ginu. Ing pangaku tamu king binyag, ing pamanatili tamu kang Kristo. Kaluguran kung kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil. Sasakwil ye naman sabla nang marok a dapat. Opu, sasakwil ke. At sasakwil ye naman sabla nang pamanamuyot. Opu, sasakwil ke. Ngeni, ibaba tana pu ngeni, keni talang lapit keng pusu tamu ring kandila. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampo king yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu naman kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie, at ngeni makalukluk danan nang wanan ning Dios Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. At sasalpantaya kayu king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at ning Banal Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. At ngeni pu, durutan da kayu bang wisikan kaniting bayung benditadung danum, kawisik pu kekayu, mangurus kayu mu, tanda ning kekayung pamibayu king pangaku yu king kekayung panga-Kristiano, ne, pangaanib kang Kristo. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning Anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sa ring kekatamung kayadwanan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mika kasalpantayanan ya, at sikanan munye patutu, king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ibpa, balu mu ring miyaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Tanda na pu ring kandila, tanda na ring kandila. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning Saup mu, iti sanang misteryo Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ing mabigtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Yat na yu ring pusu yu. Makayat la no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan sininta ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakantan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ing meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise a daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralamit daraun keka. Ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang bengi mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan ming panyatang nang pasibayu. Nya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan ming yayain ing kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinud keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan mang Birhen a Indu ning Dios, kambe ring nuan a mung apostol, at ding sablang santo. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo, i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman ming mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nula pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami. Ikabus. Ikabus mu kami. Kapayapan king panaun mi. Manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Atin pung mikakapatad, masya tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kipnan mu kaming grasya karing kalam ding sakramento mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisan metungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk kayu mu pu saguli para kareng apinan mu pung amanung kapasalamatan. Siyempre pu, lumakad ing parokya tamu, ampo reng activities tamu nung ala pung kayantabe bilang kura paroko. Nya, pasalamatan ku la reng abe ku pu keng council, ing keng Parish Pastoral Council, panimunan na pung Sister Bell. Palakpakan tayu Sister Bell ampo ing council. At kailangan taya pu palaging financial, ne? Nya, ing manimuna keng kekatang Parish Finance Council, i Brother Chris, deng miasawang Chris, ampo i Rona, palakpakan tala pu, thank you. At ing maragul pu patse makanyan okasyun, keng pisamban, ing maragul pu papilan palaging liturgy, ya pung mabugbug kareng mialiwang activities, ing pung kekatamung peka-chairperson ning liturgy, i Jonathan, ampo reng kayantabe na. Thank you, no? At ngeni pung kabing yan, reng palagi pung atyung mamantabe kareng kekatang selebrasyun. Siyempre pu reng EMDC tamu, palakpakan tala reng EMDC. Deng pung LECCOM, deng LECCOM tamu, LECCOM, yan. Masa. Deng pung Azarets, deng pung Azarets tamu. Ampo pa pu reng kekatamung altar servers, keta pu maka-full blast la. At siyempre pu, palagi reng babie musika king kekatang selebrasyun, deng kekatamung choir, palakpakan tala ngan pu, ne? Siyempre pu, kareng mengalabas a Kuaresma ngeni, atyu tanang apostol, ne? Palakpakan tala pu reng apostol, present da pu kareng mapilan tamung barangay or chapels, ne? Siyempre reng kanaku CPC, kareng mialiwang chapels, ne? Mabitan tala pu, ne, reng king San Pablo, palakpakan tayang San Pablo. Deni pu king Santo Rosario, palakpakan tayang Santo Rosario. Deni pu king San Carlos, palakpakan tala reng CPC San Carlos. Den pung king Balas, palakpakan tala reng king Balas. Den king Laput, at den king Santa Cruz, ne. Siyempre pu, keni reng San Lorenzo, deng San Antonio, den pung San Jose Derecho, San Jose Matulid, ne? Ing pung subdivision, Santo Domingo, ing Lagundi, Lagundi, ing pung Santo Cristo, den pung atlung chapels tamu, keni king Sentro, Parian Sur, Parian Norte, at Parian Sentro. Palakpakan tala ngan pu. Thank you, ne. Thank you palagi king kaya. At siyempre pu, deng magkay king kekatamung misa, reng SOCCOM tamu, palakpakan tala reng SOCCOM. Thank you. At deta pu sablang mig-decorate kareng kekatang pisamban, kaniti pung panaun ning Kuaresma, mig-decorate kanini, thank you, thank you. At ikayu pung mig-sponsor, benefactors, kareting ka-celebration, dakal pung salamat, palakpakan tala pu. At siyempre, kekayu ngan pung mekiaduangan, mekiabe, mekisulu, kareting celebration tamu, lalangin ding thank you, thank you pu kekayu ngan. At ipaganaka mu pu, kaybat na pu ning misa tamu, atin tamung salubung ketaluan, ne. Pota ibie ne pung Jonathan ing instructions after the Mass, ne. Okay. At ipaganaka ku rin pu, deta pung kekayung alkansyang bie ku, bie mu, nung e yu pa pu asapak, sapakan yu na pu bukas, bang yu nung i-offer, ne. Sa pwede na ko pu mag-offer kanyan, kareta pung bie ku, bie mu alkansya, sana pin pu mekiaduangan kayu. Pwede na pung i-offer during this season of Easter. Okay? So, thank you very much pu. Talakad kayu para king tauling bendisyon. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. O metaneng luguran at suyuan ing Dios at ing kaparang tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Ulitan taya pu, ulitan. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, minaun ya. Aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Happy Easter kekayu ngan pu. Atin ya mu pung instruction, Señor.